Ciang ka lawmte pen Mangpau kisiamsak. A hiang siam lo, kei pen a siam e maw. Kei pen chan sak voi sin lo ses bok sen wan a cihte khawng amau thei lo. Tu na amau ciah ding hi ta ve, 27 ni ciah ciah ding. Tua khit ciang kei kia Mangpau kut ba pi thei ta. Tua man nuihsan nawn lo. Tua bala ka thang a um kei. Lo zong um kei. Pau mang ding. Nu Mangpau mawk kei a hi lo. Italy pana Jetstar tawh hong paina. Pi Luen Khe Sin tawh kong pai ding ka cih leh, ka airport uh kilai ciangah international tawh pai. A sungin a zawh lohna thu khat om den. International airport pen. Australia lut. Nidang a pen Australia hi ven maw, hi gam pen. Tun pen Australia hi ven. Tua tuk kibang ngai ve. I lut cil mah. Koi ci pai ci. Ei la kang khol lo i ciang, Mangkangte khol lo i ciang, kithei lo peuhmah i ciang a, pai lut phei. Hong cihsakna mun tawh. Kia bang kai cih leh la le Mangkangte tua dan hi kei ci. Ci. Na hi mai. Hite la hong gensak ding ci leh la, a hua lamah. Zin deih lo bang kei. A sungin zo lo mau. Tua ciang a, Mangpau taktak pen ka ciah lam ciang ka guakin ka zat kul hi ta. Nang pasal mah na maw le? Haupi a ZYA pai ina, ta lumbaih si ciate, thuel le mi khel ate mah sa i ciang a. A man ciang a, numei note, Sia Muanpi nang pasal mah maw le? I dawn batna om lo e. Kei dong pasal ka hiam numei. Tulai tak mi tam e cia Sia Pau No ding a salmon teng bik kik sin. Leitung leinuai ah Japan khan zawh ci di a. Ka theih ngei loh thu khat pen Sia Pau No nong gen khe mawk ai ve. Tangval khat a meigong pian. Meigong pian khat i tak ka ci. A thukim tak khula bo. Tangval khat a meigong pian. Hi khua Facebook sung na zon uh zong mu kei. A khuak sung lut kik na la kidelete thei nawn. Khong kilim zang duai cia i kham lam bang a pen a tate kiang an hum na en vo cia. Tate en i, nu a hum teng na delete nu maw. Ka lawmte zong thu a man ke delete. Ta ka kei ding lai nge. Mangthang nuam ing a cih thu na za nuam uh hia. Tua khut beng la tawh Sia Khup Muang ni. Nang sang pil zo ya le. Hong dinpih ning. Hai cin lam ZYA ka pai uh ciang uh a pen thu gen ding khat hi leng pen. Hih lai le hih lai ah nungak hoih cih taka hoih ning ding. Ei pen U Leng Tong Pau No cih dan le khuapihte la sak ciah a dang tawng uh pana, a gil uh pana ling sak lon, a za dang uh pana ling a cih dan. Cia ling hi mai ai ve. Tara na na lau le na gen ding ning. Mangthang nuam ing a cih pen a khui a bit in hong hong hen. Tonzang a khangkhia kai ciang ua. Ya, Sia Piang te khawng zong thei ding. Tonzang a mawtaw thum bek om. Khat pen Nang Ngai ah, khat pen Thang Go Dal ah, khat pen Kawngsi mawtaw. Kawngsi mawtaw pen vanleng mawtaw kici ve. Tua Kawngsi mawtaw hawlpa pen Pa Cin zong thei ding. A gin ka dawn uh tawh ka lawmpa i piah pa, Thawm Cin zong thei. Mawtaw hawl pen hatsak mahmah. Aya, amah pen mawtaw hawl, Kawngsi mawtaw hawl. Aya nga, Kawngsi okatha te i sia. Tua le a mawtaw khat vei bawl. Kawngsi mawtaw niam ai cianga jam dong hina. Talah lianga mawtaw nuai a, tal lianga. Mawtaw bawl. A gearbox bawl. A kawngsi okra pa na mawtaw zang nuam, Tedim ah zi bawl, Cina nong lut ai ciang. Tedim a pai lo phamawh. Tua le mawtaw hawlpa kiang pai phei le nuai, mawtaw nuai na bok ke. Thono mawtaw, kino, Tedim pai ding. Ci ziau le ahi ding pen ci ngam lo. Mawtaw hawlpa kita. Tua le nel nel mawtaw kim pen thum vei kim kot khit cianga thu ngen hi ngel in te ko ba. A gen ngam na ding maw. Thum vei kim kot khit cianga en. Thono a zuai kisiam maw. Cin. Lawmpan dawng bek suai lo. Tal liang a mawtaw nuai pana pusuak ding to. A gearbox peuhmah leitung hun bei dong zuai kici ngeingei kente tawng zama ngaw. A hong kha pa bel min to lo bei lian. Tua le Tedim pai, Kawl pai. Kawl tun ciang maw kisil. A kisil khit cianga sam khawng hiat in vak. A vak le a tun cianga a puan laih, a khual lumai cia puan ten to laih. A phei tuam sing let in ai cian le a tawn a bang. A zaw zen. Kei le ka tawh nungak te na a va hel hi ta zen. Na zum maw sing. Ka lei bang le lun nuam ing, mangthang nuam zaw ing. A dang khat ye na. Kawl ten pan tai a ci khat na nei ve maw. Pan tai tung nai lo ai ve ma de to. Tun ka le khat nang gen ding khat. Ban leng. Hello. Tuni Zo Khai zi na bang ci e. Khen tua te khong. Ta bang za nei ne yang ci e maw. Nang bang za ci. A man pen tua nga Muanpi yang ci. Muanpi nang zi nei khin maw. He nei khin ing. A bang za nei. Ang lon se lo. A thum nei ing ci. A u te a kum bang za za pha ya. A u pen kum 18 pha khin ta. O in tang bang sa. Kampala. Tuna online, online ba, khong a tuang ngei bel lo ti lai maw. Tuna nan ne dong delete ding ai maw. Tam le keng e, bak pi ni le a nei. Ei lam pen vanleng ci bang kituang ngei lo maw, nupite hong vanleng tuang non, vanleng pen tuang ding hi ta, Kawlpi pan a Zangkong tanaute khiang bang ding vanleng tuang hi ta. Ciang a vanleng pai, pai, pai na hua ko tua ZYA zum lam a cik kawi pai, pai ciang a. Tua nupinu zaw lungkham lua ta nu ciang a. Vung i vanleng in lei lam zui ding maw? Ahi mah ai ve mun. A man pen thak a vanleng ai ci pah ding sa. Pai pai cia. Vung i vanleng lei lam. Tua le, nidang a singtang vak lai a antang puate tawh palikte kituahna thu gen yo. Koi a pen? Gun lei a. Oh, gun lei a. An hamsa mahmah i ciang a, tawlkhat pen an kito ngeingai ve kham lam pen. Tua le, a lawm deih pa mi ngen hi. A khuapihte uh zong Laitui pan a an tawh a Tedim a pai antang pua. Khualhak tawh i kang tawh pua. Tua dan a sai kial om lo e. 85 cihna pang hoi ciang pai. Tua le palikte khong pen ama bai bel lo e. Laitui lei a tun tak ciang a, palikten duty hi ven maw. Tua pen a palikten tua ko. Hei, aw ni ba pa le. Ci le. Khang zong a nung lam pan a makai pian pan zong. San. Tua teng tawh pai to. Sak mual a tun cia tawl ngak kiza. Pan ngak a lawmte. Le ka Kawlpau a nuam mah sia zai zai. Online te na khak pak bo. Tua sanga a zai zai zaw hal pai ci. Kuli pua. Ngapik tawi 30 pua pa tawh kituak kiho dan. Tawng gen dian o.